Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ хорзӕхтӕ ахуырады министр схорзӕхджын кодта ахуыргӕнджыты иу къорд. Егъау у йӕ хайбавӕрд ирон музыкалон культурӕйы райрӕзтмӕ. Зынгӕ композитор Галаты Барисы райгуырдыл ӕххӕст кӕны 137 азы. Радон хатт та равдисдзысты ирон кафты рӕсугъддзинад. Ансамбль «Сӕрмӕты» коллектив хайад райсдзӕн конкурс «Алые паруса»-йы. Стыр хайбавӕрд хӕссынц рӕзгӕ фӕлтӕр хъомыл кӕныны хъуыддагмӕ. Бирӕ азты дӕргъы сӕ намысджын куысты тыххӕй ахуырады министр иу къорд ахуыргӕнӕджы схорзӕхджын кодта ведомствӕйон хорзӕхтӕй. Плиты Риммӕ банысан кодта йӕ коллегӕты архайды егъау нысаниуӕг ӕмӕ сын раарфӕ кодта сылгоймӕгты бӕрӕгбоны цытӕн. Церемонийы уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ахуырад ӕмӕ зонады министр Плиты Римма зӕрдиаг бузныджы ныхӕстӕ загъта скъолайы ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ ахуыры къабазы кусджытӕн сӕ бирӕ азты ӕнувыд архайды тыххӕй. Сылгоймӕгты дунеон боны цытӕн министр йӕ коллегӕтӕн радта ведомствӕйӕн хорзӕхтӕ, раарфӕ сын кодта уалдзыгон бӕрӕгбоны цытӕн. Плиты Римма банысан кодта алы специалист дӕр республикӕйы ахуырады фадыджы райрӕзтмӕ цы зынгӕ хайбавӕрд хӕссы, уый. Я отлично понимаю, какой тяжелый груз вы взвалили на свои плечи. Я отлично понимаю, что учительский труд цементирует государственный устой. Я отлично понимаю, что в наше турбулентное время, когда иногда непонятно, как ответить, что сказать, вы переступаете порог школы. Без ложной скромности, без пафоса могу сказать, вы совершаете гражданский подвиг, переходя порог школы. Ахуыргӕнджытӕ ахсынц сӕйраг бынат ахуырдзауты удыгъӕды аккаг миниуджытӕ хъомыл кӕныны хъуыддаджы. Куыд зӕгъӕм, патриотон ӕмбарынад, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг зонындзинӕдтӕ исын, банысан кодта министр. Спасибо вам огромное, низкий вам поклон. Низкий поклон всему образовательному пространству Республики Южная Осетия. И мое самое большое желание видеть вас всегда здоровыми, счастливыми и видеть людей благодарных вам за ваше высокое поприще. Хорзӕхтӕ чи райста, уыдон нымӕцы сты стыр фӕлтӕрддзинад кӕмӕ ис, ахӕм ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ӕрыгон педагогтӕ. Схорзӕхджын сӕ кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ сӕрмагонд иумиаг ӕмӕ уӕлӕмхас ахуырады сгуыхт кусӕджы нысӕнттӕй. Бирӕ азтӕ ӕнувыд ӕмӕ фӕстиӕгджын куысты тыххӕй лӕвӕрд ӕрцыд ӕдӕппӕтӕй 36 хӕрзиуӕджы комплекты. Награждается Губиева Анна Сослановна, учитель математики гимназии РУС. Я опять радуюсь, потому что идет молодой педагог. Огромное спасибо за ваш труд. Огромное. Хорзӕхтӕ чи райста, уыдоны хсӕн ис Эрудиты скъолайы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ӕрыгон ахуыргӕнӕг Къӕбулты Зӕринӕ. Йӕ куысты стаж у 4 азы. Абон йын йӕ дӕсныйадыл ӕнувыддзинад рахицӕн кодтой стыр хӕрзиуӕгӕй. Стыр бузныджы ныхӕстӕ мӕ фӕнды зӕгъын нӕ зын куыстӕн нын ахӕм стыр аргъ чи скодта, уыдонӕн. Ӕмӕ мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын Хуссар Ирыстоны ӕппӕт сылгоймӕгтӕн дӕр сылгоймӕгты бӕрӕгбоны цытӕн, нӕниз, амондджын ӕмӕ зӕрдӕрухс цу иууылдӕр. Кадджын мадзалы кӕронбӕттӕны министрӕн йӕ цӕст бауарзта ахуыргӕнджытӕн хъару, разӕнгарддзинад, дидинӕфтыд ӕмӕ ног профессионалон ӕнтыстытӕ. Тыбылты Эльвира, Бететы Алим, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Йӕ ном цӕргӕ баззайдзӕн ирон музыкалон культурӕйы историйы. Зынгӕ композитор Галаты Барисы райгуырдыл 137 азы сыххӕсты цытӕн уагъд ӕрцыд дирижеры хӕдзар-музейы мысӕн изӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ дзырдтой сӕ мысинӕгтӕ. Симды коллектив та ансамблы бындурӕвӕрӕджы уӕлмӕрдыл сӕвӕрдта дидинджытӕ. Абон 137 азы ӕххӕст кӕны Хуссар Ирыстоны кафт ӕмӕ зарды паддзахадон ансамбль «Симд-ы» бындурӕвӕрӕг Галаты Барисы райгуырдыл. Музыкӕиртасӕг, композитор ӕмӕ дирижеры хӕдзар-музеймӕ ӕрӕмбырд сты Хуссар Ирыстоны культурӕйы архайджытӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Галаты Барис Александры фырт ирон музыкалон культурӕйы райрӕзтмӕ бахаста стыр хайбавӕрд. Йӕ куыст баст уыд адӕмон сфӕлдыстад ӕмбырд кӕнын ӕмӕ йӕ иртасынимӕ, стӕй ирон музыкӕйы фадыджы уацмыстӕ фыссынимӕ. То есть у Галаева мы считаем, то, что мы знаем, два больших глобальных таких произведения, вошедших в справочники мировых опер и в справочники оперные премьеры 20 века. Вот это два. Музыкальная драма «Нарты Батрадз» и «Узгур». Галаты Барисы номимӕ баст у ирон культурӕйы историйы ахсджиаг цау кафт ӕмӕ зарды паддзахадон ансамбль «Симд-ы сырӕзт», кӕцы хӕссы йӕ бындурӕвӕрӕджы режиссеры ӕмӕ разамонӕджы ном. Абон паддзахадон ансамблы коллективы цыдысты Галаты Барис ныгӕд кӕм у, уырдӕм ӕмӕ йӕ цыртыл сӕвӕрдтой дидинтӕ. Галаты Борисы фӕрсы абон ис Хуссар Ирыстонӕн паддзахадон ансамбль «Симд». Ӕрдӕбон нӕ ӕвзонг артисттӕн разурын кодтам, куыд сырӕзтис нӕ паддзахадон ансамбль, куыд ӕрцыдысты хохты сӕрты къахӕй концерттӕ аразынмӕ, ардыгӕй Ленинградмӕ къахӕй нӕ фӕцыдысты, фӕлӕ фӕндаг хӕхты сӕрты кодтой къахӕй. Тынг стыр куыст ӕрцыдис, цӕмӕй махӕн абон стӕр уа. Мӕ ахӕм адӕмӕн сӕ дон куы нӕ арӕм, уӕд сыл дӕр мах ничи ремесченец. Мӕ нӕм ӕмбӕлы ошикот кӕнын нӕ хистӕртӕн фыццагдӕр. Мӕ махмӕ та сӕмбӕлы уый розӕм, цӕмӕй ошикот сӕуа, цӕмӕй сомбон фидардӕр уа нӕхицӕн дӕр ӕмӕ нӕ ӕвзонг адӕмӕн дӕр. Галаты Барис у Хуссар Ирыстоны фыццаг музыкалон скъолайы бындурӕвӕрӕг, режиссер ӕмӕ ахуыргӕнӕг дӕр. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ Галайы фырт ӕрзылд Ирыстоны ӕппӕт кӕмттыл, ӕмбырд кодта абарӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм диссаджы ӕрмӕг. Бирӕ ирон адӕмон кӕфтытӕ, зарджытӕ ӕмӕ мелодитӕ махонгы ӕрхӕццӕ сты Галаты Барисы фӕрцы. Цоциты Фатимӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Зынгӕ композитор, дирижер, музыкӕиртасӕг Галаты Борисы райгуырдыл 137 азы сӕххӕсты цытӕн йӕ хӕдзары музейы уагъд ӕрцыд концертон программӕ. Хайад дзы райстой паддзахадон аивӕдты лицейы ахуырдзаутӕ, афтӕ ма Бонвӕрноны скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ Ӕлборты Феликсы номыл музыкалон ахуыргӕнӕндоны студенттӕ. Уыдон сӕххӕст кодтой ирон ӕмӕ уырыссаг адӕмон зарджытӕ. Организатортӕ банысан кодтой, генийы сфӕлдыстад кӕй уыд алыварсон. Уымӕн ӕгӕрон сты йӕ лӕггӕдтӕ адӕмы раз ӕмӕ йын мах та хъуамӕ кад кӕнӕм ӕмӕ йын ма рох кӕнӕм йӕ ном. Йӕ цардвӕндаг уыд уӕззау, фӕлӕ йӕ хъару никуы асаст. Ирыстоны ахӕм сылгоймӕгтӕй сӕ иу у фӕсчъылдым ветеран Тъотъоты Зинаидӕ. Уымӕ сӕрмагонд проекты фӕлгӕтты фӕуазӕг сты Арцеуы хъӕуы волонтертӕ ӕмӕ йын раарфӕ кодтой сылгоймӕгты бӕрӕгбоны цытӕн. Ветераныл кӕд азтӕ ӕруагътой сӕ уӕз, уӕддӕр у цыргъзонд ӕмӕ диссаджы удыхъӕды хицау. Уый фӕсивӕдыл сӕмбӕлд ӕхсызгонӕй ӕмӕ сын радзырдта ивгъуыды хабӕрттӕ. Цхинвалы дӕсӕм астӕуккаг скъолайы ӕмӕ Цхинвалы районы Арцеуы хъӕуы волонтертӕ бабӕрӕг кодтой фӕсчъылдыммӕ ветеран Тъотъоты Зинаида Матвейы чызджы. Мадзалы архайджытӕ раарфӕ кодтой ветеранӕн сылгоймӕгтӕ дунеон боны цытӕн ӕмӕ йын загътой ӕнӕниздзинады фӕндиӕгтӕ. Акци ацыд дӕсӕм астӕуккаг скъолайы волонтерон проект Ӕххуысгӕнӕджы къухы фӕлгӕтты. Фембӕлд ацыд хъарм уавӕры ӕмӕ Зинаида Матвейы чызгӕн тынг ӕхсызгон уыд ацы ӕнӕнхъӕлӕджы цау. Много лет, 97 лет это много очень. Почувствовала с домов-то. В прошлом году там ты хуже было. Такая да хуздален там да хуздар хузи. Ради Бога, шей хуздар хузмавали. Бирӕ нын цӕрут, бирӕ азты нын ноджы фӕцӕрут. Йӕ мой размӕ Цхуырбаты Тъотъоты Зинаида Матвейы чызг райгуырд 1927 азы фыццӕгӕм апрелы Дзауы районы Схлебы хъӕуы. Йӕ цард у фыдӕбон ӕмӕ йӕ куыстыл ӕнувыддзинады дӕнцӕг. Хӕрзӕвзонгӕй райдыдта кусын Хуссар Ирыстоны кондадон-техникон бастдзинӕдты управленийы ӕмӕ бирӕ азты снывонд кодта ацы къабазӕн. Ссис бастдзинады сгуыхт кусӕг. Йӕ куыст нымад ӕрцыд бирӕнымӕц ведомствӕйон хӕрзиуджытӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕй. Фӕкуыстон дӕ 200 азы. Фӕкуыстон, мӕ мӕ иуылдӕр обкомӕй райкоммӕ тыхджын уазӕг кодтой. Тототы Зинаидӕ йӕ цард байкодта Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветеран Тототы Ростиславимӕ, кӕцы фронтӕй ӕрыздӕхт сахъатджынӕй. Ӕппӕт зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕ лӕг ӕмӕ ус фӕцардысты дӕргъвӕтин ӕмӕ амондджын цардӕй. Сӕхи сывӕллӕттӕ сын кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ Зинаидӕмӕ кӕсы йе фсымӕры чызг. Ветеран кӕд ацӕргӕ у, уӕддӕр бахъахъхъӕдта диссаджы удварн ӕмӕ цыргъзонд. Йӕ фарсмӕ алыхатт дӕр ӕвӕрд вӕййынц бынӕттон мыхуыры фӕрӕзтӕ, кӕцытӕ ветеран абон дӕр кӕсы ӕнӕкӕсӕн цӕстытӕй. Тыбылты Эльвира, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Куысты ӕфсӕддон хӕдзары та уарзӕгой бинойнаг ӕмӕ хорз ӕфсин. Нӕ бӕстӕйы гарзджын тыхты нӕлгоймӕгты ӕмрӕнхъ службӕ кӕнынц сылгоймӕгтӕ дӕр. Уыдонӕй сӕ иу Бондаренко Наталья. Уый службӕйы кӕддӕриддӕр ӕвдисы фидар удыхъӕд ӕмӕ хорз физикон цӕттӕдзинад. Ӕрвылбон дӕр намысджынӕй хӕст кӕны йӕ разылӕууӕг хӕстӕ райгуырӕн бӕстӕйы ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны сӕраппонд. Темӕ адарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла. Рӕнхъон рацыд карз дисциплинӕ ӕмӕ алы уавӕрмӕ дӕр цӕттӕ уӕвын нӕ ӕрмӕджы хъайтарӕн ацы ныхӕстӕ сты йӕ царды сӕйраг девиз ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕугӕ йӕ професси. Хуссар Ирыстоны гарзджын тыхты Наталья Бондаренко службӕ кӕны дыууын азӕй фылдӕр ӕмӕ уӕд цы рӕстӕгмӕ бамбӕрста иу хъуыддаг: профессионал куы уай, уӕд уӕлдай нӕу, сылгоймаг дӕ ӕви нӕлгоймаг. Сӕйраг у куыстыл ӕнувыддзинад ӕмӕ цы аразыс, уый уарзын. Ныры дуджы ӕфсады рӕнхъыты сылгоймӕгтӕ нӕлгоймӕгты ӕмрӕнхъ архайынц ӕппынхъомысадӕй, бӕрндзинад хӕссын сӕ райгуырӕн бӕстӕйы ӕдасдзинад хъахъхъӕныны хъуыддаджы. Кто такой профессия военнослужащего? Профессия военнослужащего вообще, она очень сложная профессия, особенно для женщины. Это ведь не просто я прихожу на работу, каждый день выполняю свои обязанности, тем самым я служу Родине, защищаю интересы нашей республики, ее безопасность в своей части, в какой-то по мере того, по мере моих возможностей и по мере моих обязанностей. Сылгоймаг кӕй дӕ, уый армийы службӕгӕнгӕ ницӕуыл дзурӕг у. Ам ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у фидар удыгъӕд ӕмӕ хорз физикон цӕттӕдзинад. Сылгоймӕгтӕ, куыд нӕлгоймӕгтӕ, афтӕ ӕрвылбон дӕр хӕс кӕнынц сӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Сӕ ӕфсӕддон дӕсныдзинад, техникӕ ӕмӕ хӕстон мигӕнӕнтӕй пайда кӕныны зонындзинӕдтӕ хуыздӕр кӕнынц полигонты. Фӕлӕ ахӕм карз регламентмӕ нӕ кӕсгӕ Наталья иу уысм дӕр нӕ сафы йӕ сылгоймаджы миниуджытӕ. Если многие девушки думают, что армия это только покрасоваться в форме и чтобы на тебя обращали внимание, нет. Так же, как и наряду с военнослужащими, мы занимаемся физической подготовкой, огневой подготовкой, стреляем стрелкового оружия, все, марш-броски, все, все, тревоги, это все часть нашей работы, часть нашей службы. Наталья худгӕйӕ зӕгъы, зӕгъгӕ йӕ службӕйы иууыл зындӕр у алы райсом дӕр ӕфсӕддон формӕ кӕнын. Ӕмӕ йӕ тынг хорз ӕмбарӕм, уымӕн ӕмӕ сылгоймагӕн ацы хъуыддаг у ӕцӕгӕйдӕр фӕлварӕны хуызӕн. Гарзджын тыхты службӕгӕнгӕйӕ нӕй дарӕн цахӕм дарӕстӕ фӕнды, уый. Ис дзы карз регламент ӕмӕ дисциплинӕ. Самое сложное – это каждый день одевать одно и то же на работу. Поэтому я и говорю, что военная служба – это в первую очередь это дисциплина. Для женщины это сложновато бывает, но как только переходит вот эту грань, ты начинаешь понимать и осознавать себя военнослужащей, дисциплина, порядок, саморазвитие, и это становится намного все легче. Наталья хуызӕн ӕфсӕддонтӕм кӕсгӕ ӕмбары сылгоймӕгтӕ куыд фидар сты. Абон ӕфсады рӕнхъыты фенӕн ис сылгоймӕгты, кӕцытӕ сты связисттӕ, медицинон кусджытӕ, кинологтӕ ӕмӕ ӕфсӕддон дӕлхӕйтты командиртӕ. Ӕмӕ фидарӕй зӕгъӕн ис, не фсадӕн кӕй сты стыр ӕххуыс. Это сложно, это заставляет быть более дисциплинированной, более ответственной. А для женщины это, да, немного сложно бывает, но женщина военнослужащая в первую очередь должна быть стрессоустойчивой, должна быть дисциплинированная и постоянно работать над собой и заниматься саморазвитием, потому что мы не просто служим, но мы, помимо этого, у нас идет постоянная подготовка. Мы саморазвиваемся и учимся каждый день. Хӕдзары та Натальямӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц йӕ уарзон бинонтӕ, хыгълӕвӕрдтӕ ӕмӕ бардзырдтӕ ахизынц дыккаг планмӕ. Ӕфсӕддон афицерӕй хӕдзары ӕфсинмӕ рахизын Натальяйӕн зын нӕу. Уымӕн ӕмӕ йӕ хорз ӕмбары, алы тыхджын сылгоймаджы фӕстӕдӕр кӕй ис йӕ хӕдзары хъармдзинад, йӕ уарзон адӕмы уарзондзинад ӕмӕ ӕххуыс, кӕцытӕ йын дӕттынц хъару удуӕлдай йӕ бӕстӕйӕн лӕггад кӕнынӕн. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Радон хатт та барухс кӕндзысты уӕрӕсейаг аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ. Хореографион ансамбль «Сармат» Сарматы ӕвзонг артисттӕ хайад райсдзысты конкурс «Алые паруса-йӕ». Уыдон кӕддӕриддӕр равдисынц ирон кафты рӕсугъддзинад ӕмӕ аивады бӕрзонд ӕмвӕзад. Ныр дӕр та сын хорз ӕнтысты фӕндиӕгтӕ зӕгъӕм нӕ уацхӕссӕг Уыдтаты Аленӕимӕ. Сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Сармат» сӕхи цӕттӕ кӕнынц конкурс «Алые паруса»-мӕ, кӕцы уагъд ӕрцӕудзӕн горӕт Сочӕйӕ. Активонӕй уагъд цӕуынц репетицитӕ. Сывӕллӕтты фидарӕй уырны, фӕстӕмӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ кӕй ӕрыздӕхдзысты уӕлахизимӕ. Сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Сӕрмӕт» та радон хатт фӕхуыдтой конкурс «Алые паруса»-мӕ. Ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕг Тедеты Ацӕмӕз банысан кодта, уыдон бирӕ азты дӕргъы ӕмгуыст кӕй кӕнынц ацы конкурсы организатортимӕ. Бацахстой иу дзы призон бынӕттӕ дӕр. Алы хатт дӕр бӕрзонд ӕмвӕзадыл равдисынц нӕ хъӕздыг культурӕ. Коллективӕй конкурсмӕ ацӕудзысты 45 ӕвзонг кафӕджы. С удовольствием мы согласились. Хочу дать такую еще маленькую сноску того, что в апреле мы должны были поехать в Геленджик, но не получилось. И мы перенаправили все свои силы на Алые паруса, Сочи, в город Сочи. Это будет проходить в Дагомысе. Алые паруса фестиваль серьезный, мы очень много раз там участвовали. Настроены только на победу. И с Божьей помощью должны очень достойно представить нашу республику. Фестивалы масштабон хайад дзы райсынц Уӕрӕсейы ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр регионты хореографион ансамблтӕ ӕмӕ аивадон коллективтӕ. Ӕвзонг артисттӕ кафты алы элементыл дӕр кусынц бӕстонӕй. Нӕ конкурсанттӕ цӕттӕ кӕнынц цыппар кафты: симд, хӕххон, чызджыты ӕмӕ авайраг. Сывӕллӕттӕ банысан кодтой, ахӕм мадзӕлтты хайад райсын сын фадат кӕй дӕтты хорз фӕлтӕрддзинад райсынӕн. Райдыдтам активно репетицитӕ дӕр уарзын, цӕттӕ кӕнын райдыдтам. Хӕссӕм цыппар кафты. Мӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй рамбулӕм. Мӕ ма уырнгӕ дӕр кӕны, кӕй рамбулдзыстӕм. Горӕт Сочийы мах фыццаг хатт не стӕм, уый размӕ дӕр ма уыдыстӕм, ӕмӕ уый размӕ дӕр призовой бынӕттӕ ӕрхастам. Сочимӕ фыццаг хатт нӕ цӕуӕм. Алые паруса-мӕ дӕр фыццаг хатт нӕ цӕуӕм. Ӕз уый ӕнхъӕл дӕн, мӕ уырнгӕ дӕр кӕны, фыццаг бынӕттӕ ӕмӕ гран-примӕ кӕй рыздӕхдзыстӕм, уый. Ансамбль хайад арӕх райсы ахӕм масштабон хореографион конкурстӕ ӕмӕ фестивалты, ӕмӕ алы хатт дӕр ӕрыздӕхынц хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Конкурс уагъд цӕудзӕн 27-ӕй 30 апрелмӕ. Ацы аз ансамбль фӕнд кӕны ӕндӕр конкурсты дӕр хайад райсын. Уыдонӕй сӕ иу уагъд цӕудзӕн Мӕскуыйы горӕты. Отаты Алена, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 11 марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 0 градус. Ивгӕ уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 1 градус. Ивгӕ уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.